Bona tete na bona yeye ndedindolo na msango babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sulabon bwawenge di malalanga o bona eber bepasi belonde benei mwemba dom na mi ba nde na di malangamo abandolo sele biso dilonge o nyola eruba Kristo mun mwenge mwa kwalena na mabupe Yesu na mabupe Yesu na mabupe moto oweni na mabupe Yesu towe walono na mabupe wa na mabupe Yesu na mabupe towe umalano na mabupe Yesu towe walono na mabupe wa. Alléluia. Bona eber bepasi benei mwemba dom na miba oten etila benna ebanja yara loba yelonge na nginya e woli buka to njika poa miosomi ba e masolo na te yaba mulema na mudi ongea na misongo ma bewese yepe mukaise da mongele na miano ma mulema. Amen. Bona tete na bona yeye dibina milema masu mi boti bobe milema masu mititi sengane Roma bepasi beba mwemba mlonde mtano mlema masu menjo memba mepe Efeso bepasi benei mwemba dom na lombi nde Yehova nusima pule odiye bisonya bebe temedi tonguyana ealau amabola ebolo o milema masu amabola ebolo o motasunya teten ebanja ealau esodite biso teten e mawele o jaba bipasi ba mlema masu ni ainyena e masumwa pe tonje yese etiti kaponda mpuli mwao dipitala su di bamso di titi peto makeku ndena museng mwao mwele londa di bela bena dinonge e ala loba muenya dinonge pe mudi mwa loba muenya na nga dilangi ndimo so abele na mudi ewele bola ebolo etenge no tete na su esi bena e ala loba dipitala sulende tete onyola beteme di ba motasunya teten di bole no biana monu motasunya teten nde e biso ebanja monde ama tutele biso obola asemente ouma bobe tomongele ma bobe to beteme di ba bobe
bibolo basu pe babende nume na mamongele. Papa loba asibodiso biso ye eyala tete jombo tena si ye eyala eta botia be bayedi tongwe na ye eyala nde wase eweka beno na mane mese nde ye eyala papa loba atimbi pe o timbisele momo tabenama na Yesu aye obola nje na awedino obola onyola bato babenama teseto babobuka te na bewekedi bese ebola sango eti iso tete etenge mpe londa olongela mo na mo nyasute edube ebe na loba nyena nubodi biso Kristo na tongwe ya na mo ka mlema mwasu esitika kana na kwale na ubibaidi nje ditombo ano botea ponda ko la Adam obobe. Papa loba asuele biso abandolo na omunu dio diwele jale ya na iwie nje na abodi no biso na betemedi basu besibe kapo kanje eyobo eusano tutele biso nde odi wengisan nginya eyalao ewele osangise biso mota sunya teten na diwele be dinge yebolo Kristo abodino otete na tumbalao edube ebe na Yehova odinala tete muna na mudimu sangi. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala lunge o nyola bunbuni abandedi na onyole weya lunge onyoye yala di kusaneno owa nde na o nyola tobo ebolao otete na su tete lobala jongisela su nenyongi obake dialongola muyao mikusa na bana banyuwe abia babo oyinebe eyalango tobo nika mepe na masosmeno wa onyola ndambia te na onyola mwemba mongo na musikimende o eyala emasua bele na mudimongo nde tunga na mudimongo msangi pe oele bise bana bongo nje na imapule na mbuko mongo mbende kana yanga meno o dinala Yesu Kristo tete momene anamse bunbunya tete momene asebe ebinyo nje etengen odinala tete muna na mdimsangi. Amen.